King Productions. Каја ги Лиситаро, Мустафа Тигара, за неговата жена Айгюл, Акео Кинг, Гила Бела Ленге, текете са од Велико Трново, Јаша, Мајко, Најбаре Андо, Велико Трново, Јаша Палале, хајде Морга, хајде Пала о Мустафа, кај Паварен, о Велико Трново. Дале си лъвовете на Велико Търново, Балигар ми на тях пак им върви. Јаша Мустафа, легенда си. О Мустафа Перомняк е и Айгюл, всичко керел. О лаке цял живот, бут си ка керел. Ма завижди но ленге ола и си бут баре. О Мустафа традел баро, Мерцедеси, лески ромни си златно олеске. И силен паре, и силен хера, ленге завист ма керена. О Мустафа бут мангел, Перомния Айгюл бут ваздел. О Мустафа најтумен сар, ленго животи, бут и керел. Всичко в живота му върви като ме. Душманите могат само да завиждат и гледат. King Production. Мехмет Пралеске е Мустафаске, о наказателият но Велико Търново. Леске Ромняк е специално поздрав керела. Јаша Мајко, Мустафо генерали Пабарас, о Велико Търново. Јаша Палале, хајде Морга, хајде Пала Мустафа, Чепче Пабарас Саорен. Дале си лъвовете на Велико Търново, Балигар ми на тях пак им върви. Јаша е легенда, ке си остефа. King Productions. King Productions.